Depi konbien tan zot res la? 32 an. Pe okenn sanzman, apar ki mo bann zanfan grandi la, ena pe marye res lamem. Tou ena set dimoun, de garson avek de fi, avek mo bann ti zanfan. Ki bann problem ki zot rankontre kan zot res dan sa lakaz la? E kan lapli tonbe, delo rant dan take lalimier, dal koule, ou tou gro beton tom lor latet. Mo ti zanfan ki ti gagn kout beton, ti blese. Mo travay, mo madam inn opere, li pa travay. Mo tousel bizin debat, mwa, mo madam. Mo ena bann ti zanfan ki mo responsab. Mo bizin organiz ar zot. Dokter, mo krwar enn gran kaye, mo krwar pe plin dan lopital, ar ti zanfan, momem, mo malad, mo enn problem kardiak, we, pou nou met resor, mo ena problem lerin osi, mo swiv de tretman. Me nou pe ris rise kot kapav. Mem pa pe kapav travay, pe ris rise, eseye fer li. Kone, mwa, mo pa pou kapav retravay, mo travay, wi, mo gagn enn ti kas ki mo bizin swagn mo madam, li pa pou fasil, kouma dir, pou mwa, mo redepanse, mo'nn deza kol kol li ar siman, me li pe tonbe, bout zour an zour, kan lapli, se lapli tonbe, ou pena plas dibout, koumsa koze la, deor pli bon, ou bizin antann bann pie pli bon ki andan. Parfwa nou tou bizin dormi dibout, ena ti zanfan koste, met lor enn sofa, fer dormi. Rakont mwa enpe bann lexperyans kan ena gro lapli, siklonn, kouma li pase? Kot nou, nou pase, nou bizin dormi dibout. Res delo la koul partou. Delo koul partou, take lalimier. Ou pa kapav. Pa kapav marse, ou ena bann problem bwat, take lalimier, delo rant ladan, ou bizin tir bwat pou delo la sirkile, me ou pa pou kapav al touse. Wi, ou bizin fini tir li boner. Ou pa pou kapav ale. Ti zanfan 14 an al lekol, be mo krwar li pe marse, li gagn kouran. Wi, li galope vinn may ar mwa, li gagn per, per, per. Gagn kouran dan lakaz. Wi. Ki bann problem ki ou rankontre? Problem, nou gagn problem lapli, li koule, plis bann beton la, li grene. Parfwa li lor lili, parfwa li tom akote ar lili. Tom lor mwa, sa feray tou. Konpran? Nou gagn boukou, boukou problem. E nou deza, kouma dir, sot dan lasam la, asize fer enn lanwit la akoz lapli, delo. Ti enn gran lapli an zanvie, kouma la, delo sot rant dan lakaz, e plis li koule. Pa kapav dormi, nou bizin vinn asiz la. Konpran? Nou ti espere ki, kouma dir, si gouvernman pe ekout nou, pe get nou, li fer enn kiksoz pou nou. Anfin, pa zis pou mwa, ena plizier lakaz ki koumsa. Ou trouv sa? E sak kou mo bizin pran enn feray, mo bizin tir group. Sa ankor si les sa, kouma li gagn saler, kouma la, li fini, soz. Parfwa nou pa dan lakaz, nou vini tou beton kase. Dan lakwizinn, dan lasam. Se sa ki nou problem isi. La, se matin, nou'nn fer enn konsta sur les lieux. Nou'nn trouve, se vre, enn gran danze ki pe reprezante lor latet tou sa bann abitan la. La, mo demann mo koleg Gilles Antete, le CEO de la NHDC, avoy kelkin isi, met enn desk officer isi, pa zot ki pou al ver NHDC, NHDC pou vinn ver zot, e mo kone zot pena lemwayin. Mo'nn dir li fer enn desin pou zot, zot desin zot bim, zot bann kolonn, tousala, ek zot dal. E mo pe dir li zordi, se ki bann ki tous ziska lapey 10 000 roupi par mwa, zot pou benefisie 75 000 roupi pou zot koul zot dal. E bann ki zot lapey ant 10 001 a 15 000 roupi, zot pou benefisie 40 000 roupi pou koul zot dal. E sa osi ziska 150 met kare. E bann ki pa le kas dal, anvi materyo, sa zot elizib sir enn kriter ki zot pa zot lapey depas 10 000 roupi, zot pou gagn ziska 65 000 roupi pou zot kapav aste materyo, pou zot kapav konplet zot lakaz. Nou espere sa ti led ki gouvernman pe donn zot, zot pou kapav rezoud zot bann problem.